Шумбрачи, вечкевикс ялгат! Весе содыть, што апрелень, или, кода кортыть кезэрень эрзятне, чадыковонь васенце чистэ весе масторонь ломантне празднуют истямо кенярксчи, пеедькшнемань згилямонь чи. Те чистэнть весе ломантне манчить вейкест-вейкест, ды кияк зярдояк тень кисэ а саи кеж. А бути кияк теть маняви, эряви меремс: васень чинь апрельстэ киненьгак илядо кем. Течи вейке кужос, вейке столь экшс пурнасть истят ломанть, конат апаро шкастояк а нолдтнесызь пряст, истят ракавтыця ломанть, конатне ракить сынсь ды ракавтыть лия ломанть. Те Татьяна Михайловна Ковалева, Григорий Петрович Агейкин, Николай Иванович Ишуткин ды Александр Васильевич Арапов. Мон арсян, весень ули мелест ёвтнемс те кенярксчистэнть, кодат пеедькшнемат, згилямот, ракамонь тевть. Мон арсян, што пеедькшнемань тувталтнэ эрсить аволь ансяк васенце апрелень чистэ, но и весе эрямосонть, каждой чистэ. И Татьяна Михайловна Ковалева пурнась зярыя мизолт, конат сон шас ёвтнесынзе. Тесэ вана кортась Николай Иванович Ишуткин, Александр Васильевич Арапов, мезде сынь сёрмалесть. Монень а весть пшкалесть. Мейс а сёрмадат, ёвтнемс ёвтнят, а сёрмадат. Мон сёрмадынь. Сынь лисить Сяткосо апрелень номерсэ. Паряк мон тесэ ёвтнемеяк теде сындест а карман. Вана Григорий Петрович ёвты, мартон согласен. Зяро редакциятнесэ истят ульнесть тевть, пейдемань тевть, конат козыйгак эзть понгоно кодамояк страницас. Пурнавтанок эсь юткованок, ёвтнетянок. Вана кой-конатне соваськак сынь самай Сяткосо, конатнень карман максомост. А теде башка, вана те кабинетсэнть минь аштилинек. Григорий Петрович Агейкин, мон, Николай Михайлович Семьянов, Эрзянь правдань партийной отделэнь прявт, сась юткозонок роботамо од ломань. Армиясто ансяк гимнастеркасо видеорякты уш. Ну и кармасть кортам, да, ульнесь еще Михаил Сергеевич Лешин, и маштыть ведь эрзятне згилямо. Пуло алга ведь валыть, а патяткак. Ну и те кемезь од цёрась, кода ялгатне весе умонь, истят журналист, зярдэнь уш. Григорий Петрович Агейкин, Лешин марто. Николай Михайлович Семьяновнень. То Германиясо ульнить, тосто то ускить ули пародонть. Кода тонть машинатне ардтнить. Ды кода меремс, Москвичесь ардтни, а Победась ашти гаражсо. Тон, паряк, монень максак вейкень Лешин корты. Макса, макса, паряк. Кенкш удало лиссь Григорий Петрович секе. Сволочь, пель Германия усксят, Германиясо служась. Мон пейдемам, маштан пейдеме, а кирдеве кодаяк коман вана столем экшес. Иляст фатя, вайгельга раказеват секень вант. Те минек Толя од цёранок кемсь потмакс рядга. Мейле и кемсь сенень, бута Николай Михайлович Семьянов тулотри балконсо. Курок печкемензэ карме. Тантей сала салты, куязы уш мере кайсь. Пейкшныть те кеме эрьва валс. Мейле сонензэ кортыть, да, кармась ловомо, зяро шка сон получи, зяро тензэ терявить, зярдо сонгак рами машина. Валянинзэ марто. Мейле сонензэ Николай Михайлович мештес чави корты арась вейкеяк машинам, а теме. Кода арась, меземгак, кодамояк машинам арась. Те истя. Ней лия тев. Григорий Петрович, ёвтнесак паряк, кода Тимофей Тимофеевич Аюша лангозот судс максыксэль. Сакшнось Саранскоев мирэнь чемпион шахматонь коряс Ботвинник. Рахлин марто сакшнось. Рахлин марто сакшнось. Тренер. А Тимофей Тимофеевич Аюша ульнесь телевидениясо роботась. Главный редактор ульнесь сон сестэ. Григорий Петрович минек чарькодсь, кургозонзо сайсь конёв панкс, телефонсо Ботвинникень пельде терди васодеме телевидениянь роботник Тимофей Тимофеевич Аюшевень. А тонань не удалгаяк сельмсак мерильть Тим Тимыч. Ютан мон колмоце этажга сельмень икеле те Тим Тимыч. Пальто полонзо апак шорчат яки кибыть тензэ пшкадсь. Монень а зярдо Ботвинник тердимем. А кода Ботвинникнень мезекс сон эрявкшнось? Лангс лиссь весе куроксто. Кода сыть кежензэ. Григорий Петрович лангс судс Нет, он максыксэль. якась гостиница в номер, номер ботиник, а эрища номер сась. Ёвтась тензэ, мезе понгсь. Григорий Петрович, а тынк кодат истят тувталт ульнесть ракамонь эрямосонк? Эрямо Пешксе. кода тувталтнэ мон кода мерить армиядо самдо мейле Эрзянь правдасо роботынь, Сяткосо роботынь, писательной союзсо. Ну вот весе писательтнень содасынь, а ансяк кода мерить ёвтнемга, весень марто, почти весень марто, а эринь косо-бути гостиницасо. Вот ве столексэ ульнинь, весе писатель, правда, Коля Вот весе содасынь и весе писательтне эрьванть кода-бути истямо толгазо пейдемань. Вот арась истя кода бу ауджаркиди пейдемас. Вот кода-бути ардтано командировкав, мон, Николай Аркай и Пиняй Иван Данилович. Кочкурова ардтано. Ну, Николай Аркаев, депутат Верховного Совета сон ульнесь, озадо шаферонть ваксса, минь Иван Данилович марто удало. Ардтано, Пиняев кармась моткодомо. Ох, Никула, ой, Аркая, все болтается, сверкая. Николай Аркаев велявтсь истя. Пине Ванька, пине эйде, тон монь лангсо иля пейде. Вот весь ульнесь юмор. А Николай Лазаревич сон система ульнесь вообще чарькодсь эрьва он и музыкальный он, и искусство чарькодсь вадрясто, и литература, конечно, везе сехте, пожалуй, вадрясто. И свал маштыль кортамо. Сон истя кортыль, какой соваттянзат. Весть вастымем. Гриня, Гриня, он якинь дуркав, командировкав якинек, мон ведь депутатан, промкс ютавтынек, валскень зярс уш прядовсь. Сыргинек, мольтяно веле куншкава, велень прявтось, колхозонь прявтось Куняев, и мон парторгось мольтяно. Мольтяно, кортнетяно, мезеяк а содылинь, а сан мезеяк. Маряса, Никулеркай, хотя б сядет содасамизь. Те пародиянть мон васняяк ёвтния парксо, ульнесь Никулеркаень, а Никулеркаень, Артур Моронь чачома чизэ, кодгемень топодсть. Вот ульнесть весе писательтне, мон тень ёвтния. Ну, Никулерка сонськак тейсь доволь. Мерь, спасибо, вадрясто сочинил. А мейле кода тон кортыть содылить ламотнень, ней уш умок, кода мерить ютксонок арась эйзакшно Серафим Вечканов, кода сонзэ баня тенстнеде те историясь ульнесь. Вечкильть баняс яксеме писательтнестэ ламот. Мольсь баняв, тосо баня тенсть арасть. Мелезэнзэ эзь тук. Кода сон муизе, банянь прявтось, косо эри, адресэнзэ, юты базар вакска, зепсэнзэ нать ярмакт ульнесть, ваны микшнить баня тенсть. Облакс усксь. Тосо велень цёра ломань. Кевкстни, мезе питнест? Кавтынь-кавтынь целковойть мисынь. Мон мере пандан кавто ды пель, ансяк ускик тень кудов. Бути эстензэ кудов. Косо ёвтызе банянь прявтонть директоронть адресэнзэ. Тосо мере паряк карми музгордеме, тон иля кулсоне. Ну, тенень бомбондир да миемальть сон ломансь кода ярмак тензэ пандсть, ускинзе, беремас. Автордась куштя тосо верев кодамо этажос. Вай, те мезе истямось? Кудазоравась кармась пижнеме. Весемень кисэ пандызь. Кудостензэ совсетнинзе. Такситнень кода сон саекшнинзе весе вокзал бокасто. Тетяня Ну-ка, ёвтника. истяж. Вейкентень сон озась, лиятнень эместь мельганзо молемс. А те шкане кинь-нибудь эрявсь, кить-бути сась покш ломань, таксисэ эрявсь ускомс вокзал бокас, вейкеяк такси арась. Весе Серафим Вечканов мельга сыргась, Советской ульцява круг тейсть, круг почета велявтсть вейкев. Истя вот сон вана маштсь пейдькшнеме ломатне. Ведь ки косо сынст сынест сёрмадсь, кияк эзь сёрмадт косояк. А неть ёвтнематнеде пешксе. Мон ёвтнян вана тесэ Григорий Петрович ледстявкшнось, сон згилямодо мастер ломанесь машты. Ну, мян сась машинный бюро Лука Семенович Кавтаськина, мон сон чамас а содылия. Кевкстян те ки истямось, ки те ломанесь, Григорий Петрович монень моразь ладсо. Якаське-пакаське, лукаське-палкаське. А сон стамбарнэ корты Лука Семенович. Апак капша, стамбарнэ сон фольклорист ульнесь. Кода тонадсь моротнень кунсоломо сёрмалеме, седейшкава кортнеме. Ну, ёвтызе истя вана лемензэ сонзэ. Козяйказо марто кода-бути согласия арасель. Ну, кучизь мирямонзо, кучсть тосо ученойть мирямонзо, значит. Кевкстить, ну, как? А мартынзо самороду якась мирямонзо. Самороду зась ёхне. Ну, я пошел мирить. А как миришь? У него имущества нет, есть только гармонь. А гармонь как разделить на две части? Пеедькшнематне эрсить аволь ансяк вот ёвтнемасо, но и стихсэ. Вот Александр Васильевич Арапов сёрмадсь стихотворения, кона сон сейчас ёвтнесазо. Ну, мон стихть юмористической а сёрмалян, те чуросто эрси. Но истя лиссь, ведь икеле мон сёрмадынь стих, ловны радиосо, мейле монень велесэ мерить, тон вот се ломанень сёрмадыть, лесник тень. Минек мерить Вереваны. Думаю, мерян, аволь те, кода мерем, собирательный образ. Те аволь сондензэ. А монь, говорит, вейке авась меря, монь тейтерькам кодамо мелезэ ульнесь, ёвтам, истя мерсь. Кам хитрый, говорит, Арапов, стихенть алтызе, а фамилиянзо ёвты, эзизь ёвта, ки ланга сёрмадсь. А те стих, конась алтави весеменень, те истя лиссь стихтнень мейле, кармасть Березникень, Тосатяшонь, Дубинькань райононь лесниктне думить, что мон сынь сёрмадынь, ведь конкретно сынь. содыть. А содыть, ну, а содан, куда тень лемдямс, мон мейле, кода мерем, кортам те аволь тындинк. Сёрмадынь, и мон стувты. Нет, вот он... Да, эсень лангс. А те стих. Лемезэ азор. Ну, Вирьган лесник. Пелеве. А паньсак ялатеке, чарка кант, мелензэ адя ванык, каршот ашти, аволь очко пеке, азор, бояр, велень паз, вирьваны, кодамо илязо уле симезь, учи каить, ашти теке коко, кадык сядоксть шайтянось манчимизь. Ялатеке валс иляк тока. Копордасы винанть, прянть сорновтсы, куярс кунды, цяторсо сон пори. Те мерят прасть, теке мерят прасть вачо ковсто. Сывель марто вакантнэс авторе. Секс чамазо кендял а кузеви, ды сисем буканень а вельтяви. Туво путат, цела туво сэви, тувонть сэвсы модамарьс каяви, ялатеке ваны коня алдо. Мезеяк а теят, винась прядовсь. Ваны, теке сюды, теке сялды, ансяк пульзямс икелензэ кадовсь. Теке овто эци кутморямо, нувси, келя велявтневи иредсь, рангсты тей, устави прянь шнамо, келя тесэ коморсонзо виресь, ракси лангсо сельгине кияксос, мокшнасонзо столенть эйсэ чави, небусонзо кучомс седе васов. Чатьмонят тон, тонеть вирь эряви, валот троксон пракшны эчке тумокс, адя чатьмонть, тон уш мельга-мельга, покордасак тонсь лиядат чумокс, кроятанзат, велентень а кельгат, алашазо сорны, ушось экше, ковонь валдо копорензэ арты, ливтяно минь азоронзо кенкшка, теке шочко кавто тарад марто, кепедьсынек крандайс, паз мартонзо, тосо ули тензэ олгонь пизэ, алашась ахолды пулосонзо, сельмсэ ёвты, молянына, виса, ды ты ульцяванть чикор-лакор, моли нусманясто, седей марязь, уски паз, покш ломань, вирень азор, сисем пондот весе ули парось. Тевень содазь пурды виренть ёнов, сон ней прявтось, сон ней сехте покшось, Виряванень вети кись кардонов, тосо уш анокстазь вадря локшось. Мон вишкапингстэ уш кода ловнынь Пионерэнь вайгель, мейле Чилисема, монь мельс пек пек тукшность истят пеедькшнемань тувталтнэ, конатне ульнесть печатазь, те сынь лемест ульнесть. Ламбаськин Петянь эрямосто. Вот Николай Иванович, наверное, те зярыяк ёвтни нетнеде. Эрзянь аволь ансяк покштне вечкить згилямкатнень, но истя жо эйкакштнеяк. А стяко минек эйкакшонь журналсонтькак а лисни истямо журнал, косо аволь ули пеедькшнемат, мизолкст. Минек ловныцятне парсте содасызь Ламбаськин Петянь. Зярдо минь вастнетяно косояк велесэ, и зярдо мон мерян, а ней зярыяк тенк ёвтнян Ламбаськин Петянь эрямосто, весе мизолгадыть и кургостакавтыть, кармить кунсоломо. Ну и зярыяк вот ваныцятнень мон тестэ журналсто паряк ловнан. Кода тон арсят, кие минек классо сехте вадрясто содасы немецень келенть, кевкстизе Петя ялганзо. Монь койсэ минек тонавтыцясь, эзь талакадо Ламбаськин. Петя, тетят сапожник, тон же якат варев котасо. Петя мери, те алкукскак истя, а вано тонь тетять пеень врач, сазоркать жо ансяк ниле пеензэ. Тонавтыцясь пеняци Петянь тетянстэнь. тетянстэнь. Тынк цёранк ардсь парта лангс карво, мон эйзэнзэ весе кедем чавия. Те мезе, корты тетясь, сон а умок ванна сардсь крокодил, ды мон ютынь артозь кенкшенть пачк. Тонавтницятне тейсть контрольной. Тонавтыцясь, Петя, тон уш ветецеде варштат Машань тетрадьс. Петя, мон а чуман, сонзэ истямо берянь кедь сёрмадовксозо. Тонавтыцясь кевкстни тонавтницятнень, ёвтынк, зяро кармить сисементь ламокстямс сисемксть. Ёвтык, Ламбаськин. Мон а марян, Иван Петрович! Тонавтыцясь сы Петянь малас ды кевкстни, зяро карми сисементь ламокстамс сисемксть. А марян, Иван Петрович! Манчат, эно полавтсынек тарканок. Петя сти тонавтыцянь морганть столенть экшс ды кевкстни. Иван Петрович, зярдо лоткададо якамо аванень? Ванта алкукскак, те партастонть мезеяк а маряви. Улить истят тувталт, пеедькшнемат, што покш ломантнеяк ветить прясост теке эйкакшт. Вот Григорий Петрович, наверное, аламнеде ёвтни тень ланга, зярдо покш ломантнень манчевить теке эйкакшт. Ну, ёвтнян вана истямо случай. Редакцияв совась вейке учитель. Тонавтыця. Тонавтыця, да. Сон сёрмали стихть. Совась и монь Григорий Петрович. Ваны Эскин ули истямо поэт, чисто стих печаты. Косто сон кенери? Думан мерян, вот писательный союзу рифмарь сакшность усксть. Сон а улят кестензэ козякан сындяк сайсь рифмарь истя. Мне вемберть вемберть кавтнест рифмовить. Вот и печатать. А кодат неть рифмартне мерян? Ну, электронные, рифмует диван, диван, и, а сон диван лемезэ. Молян мон сейчас тоже вешан. Ну, саргась союз писателей, сась, Пиняев досо, сон секретарь управления улись, Пиняев не властям. Иван Данилович, вот, истя, истя, рифмарь ульнесть. А сон сразу чаркеть вместе, ульнесь, ну, китоли тёхнесть, сын по секрету явшись. Монень паро ломань ёвтесь, Григорий Петрович ёвтесь. Вот, косто муемс? Девять мокша, а сын мокшотнень весе явшись. Эрзятне эзть кадово. Мон молян ялатеке, обкомов молян. Ну, девять ёвтня. Кенкш мерем, рынк ёртовсь, панжувсь, совась. Вот, эстенк весе, ды весе, а вень мезеяк арась. А мезе, в чем дело? Мезе? Эряви рифмарь. Ах, рифмарь. А сон гос содат теде. Монень паро ломань ёвтнесь. Вот рифмарь састь. Сон мери ульнесть, явшинек весе. Вейте-вейте, а кой-кой задат. Кода эзь эскинень кавта. Да, эскин кода бути маштсь ваныця тень получама. Ну, ван круг опять кармить улеме. Сёрма заявление максан. Сон озась и сёрмады заявление. Сёрмады русскс. Прошу выделить рифмарь за наличный расчет для написания стихов на эрзя-мордовском языке. И расписался. Вот мне эти заявления, когда я отметил улявтуманть, те шкас сейсу кирдить, зярдо пейдемасы, панчсызь пейдить лангсынст. Те еще могу ёвтнемс случай. Якинь командировка Игнатовского района. И Тосо Пятайкин роботась, тоже писатель. Сеется печатает Сяткоса, пьеса печатает, стих, ёвтнемат. Ну, сонзэ марто сыргинек командировкав велев. Ускимизь машинасо, машинась тусь, минь тевенек прядынек, мейле лисинек веле ушов, пиже луга лангс, вадря, чись маней, нармунть морыть. Ну, юкснинек, што пильгтне тенек седе экштарка пиже лугине ланга ютамс. Кайсинек пиджаконок, мондак кая, сондак Пятайкин кайси. И ваксканок юты ломань. Юты ломань, кедьсэнзэ пиджак, истя уже пиже, кода Пятайкинэнь. Моли юхае. Мон сразу монсень пиджаконть раз Пятайкин пиджак лангс кая, мерян, те учева судусь. Мерян, Саша, он ведь пиджак саизе, и как будто уже мельганзо и сасызе, отдай. Что да, камаксейсэнзэ. Мейле фатесицы, ну, сам, значит, там где, сась, пейде. Кежензэ лангсо ютась. А улянзо эйкакшт покштнеяк ведь пек кемицят. Самай секс, паряк, пейдематне кургодо кургс якить, а вейке ломанень пельде омбоценень ламонь ламонь. Вот мон кой-конатне он А мон вам разом Петр Еремеевич Силантьев мадяса, вот телефон звонит. Силантьев дяденька телефон. Весть манимем, омбоцеде манимем. Я говорю, Силантьев дяденька телефон. Молодец, он тенза. Силантьев понксонзо ёмавтынзе. Кес парфули сверки, понксонзо вешнеме тусь. А ведь сон ульнесь чуваж, а кода эрзякс маштсь. Еще мальчик здесь, ну, машинисткатне ключа Да, манизь листь на свидание. Сон листь, якась, якась. Совась опять тебе звонят. Тон мекс эзить листь. Ну, листень, только не сгодится. Он вот исяк Василий Иванович Демин марто кортынь, сонзэ тердиксэлия те тоже передача. Передача. Сон ёвтнесь вейке тувтал эрямосто. Кода бути тынь ракакшныде сонзэ лангсо телефон марто, мезе бути а ледстясынк тень? Ну, те свал ульнесь редакциясо, минек ульнесь веенстнэ озадо аштесть нилеце этажсо, те вот те, те ташто печатень кудосонть. Омбоцтнэ колмоце этажсо. Ну, зярдо обед шкане свал истят згилямка тоже ульнесть. Ве шкане мон истя жо гайневтинь Василий Ивановичнень, аламошка арсинь мезе кортамс, и кортан авань вайгельсэ. Это 17 там 06.50? Василий Иванович, да-да-да, слушаю. Вас вызывает Ардатов. Да, слушаю. Ага. А Ардатова минек ульнесь собкоронь постосо Александр Макарович Доронин ульнесь минек собкор. Ага. Ней уже кортан цёрань вайгельсэ. Ага. Вася? Да, да. Те Доронин. Кунсолан, Саша, кунсолан. Примак информация. Сейчас, сейчас, сейчас. Саша, учок, учок, сейчас мон саян конёв. А мон карминь тенямо, тосо Ардатова, Орданьбуесь, ульнесь се, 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 се. Все, иля капша, иля капша, сейчас. Кенере, сейчас а кенерян мельгаст. Ага. А мейле тензэ ёвтан, тон мезе, превстэ лисить? Мезе, эзинь чарькодть, превстэ лисить? А, а, Саша, те тон? Мон, мон, мерян, сволочь. Чарькодсь, што те мон телефон сонзэ. Мейле сон седе курок чийсь, ну тон мейсэ, кода истя, авань вайгельсэ, мерсь, Доронин вайгельсэ. Я телефонсо тоже Чичайкин, Московсо тонавтнесь. Ну, там звони, Саша Саранского звони, дай трубканть звони. Подимова, Подимова, ага, Подимова, тон кият. Ага, дежурный. Ёвтак тетянень. Тетям лавка сапун торгует кона, тетям монь. Мерть, сась цёразо выпшиста. Выпшиста. А он дона чисто выпшиста. Кинь подать цёрась тот кем Кромуешь, кромуешь. Вот эти телефоны тоже. Телефонсо аловелев весть звонякшнось, эрзя звоницясь, понгсь, а тосо дежурной. Саизе, алло, алло, пижня. Те аволь алло, дежуриця Наталя. Сторожиха Наталья. Дежуриця Наталя. Вай, ды ки эрзя? Тон косто? Маслопромсто. Вай, господи, мастер боцте. Монь ансяк мерсь. Теня, батарейкатне, говорит, минек видеокамерань озакшность ве шкане, зярдо минь кортынек. И давайте тень одов повторясынек, пелетнесынек. Там посмотреть надо, там Да, да, более да, часа, посмотреть может надо. быть, 15 Конечно. минут. Потому что там совсем даже и не только голос, там и вообще ничего нет, да? Вот вам таки здесь апрелень 84 Весе тынк апрелень 84 весе ваныцятнень. Уледе шумбрат, мизолдодо ды казеде мизолкст весе пертьпельксэнь эрицятненень.